Bonswar, i en plezir pour prezant bilten nouvel pour sa Zedi le 3 Out. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, SFA in konmans bann miting konsiltatif pour drafte en plan zesyon pour lapes krab ziraf. Bann vander ki servi nouvo bazar Baie Ste Anne Praslin i partaz lafason ki zot in adapte, sa i en mwan apre ki sa nouvo bazar in ouver. Christy Camille i ranport Lakoup Prezidan konman meyer etidyan Lakademi Tourizm sa lannen. Ka posesyon zarm ek prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji ek kat lezot in anvoye pour le 14 Out akoz serten enkonsistans dan bann dokiman ki prosekisyon in donn ladefans. Nou vwar bilten an detay aprezan. Lapes krab ziraf pou ganny zere dan en nouvo fason alavenir. SFA in konmans bann miting konsiltatif avek tou bann partner ki enplike dan lapes krab ziraf, an kontan bann peser e syantis lapes. Sa i form parti en proze ki pe ganny fer an kolaborasyon avek The Nature Conservancy anba en don gouvernman Lalmanny. Zot pe servi FishPath, en lapros pour zer lapes dan fason dirab ki met lanfaz lo lenportans langazman tou dimoun ki enplike ladan. Krab ziraf ti ganny dekouver dan delo Sesel pour premye fwa an 1976. Sa kalite krab ki an Angle i apel spanner crab, i reste plis dan delo 30 a 70 met, e peser i atrap zot plis dan rezyon sid lo Plato Mahé, e son sezon i depi Oktob ziska Zen. I mank statistik lo sa kalite lapes, me dapre lenformasyon SFA, i annan apepre sis peser ki fer li a plen tan pour le moman, e lezot ki fer li en fwa dan rar. Pandan sa rankont, bann spesyalis lapes in diskit avek bann peser ki bann posibilite pour zesyon sa lespes alavenir. Parmi ti annan sa kestyon si zot pou entrodwir en license pour fer sa kalite lapes e ki bann egzizans lotorite konsernan groser krab ki zot kapab atrape. Zot in osi rod lopinyon e lekspertiz bann peser ki'n fer sa lapes pour plizyer lannen pour konnen ki zot oule vwar dan sa plan zesyon, pour asire ki sa plan i baze lo lasyans e eksperyans pratik. Ler mon koz plan zesyon, mon krwar en ta dimoun i annan sa persepsyon negativ ki i en fason pour gouvernman oubyen SFA kontrol lapes ou anpes dimoun lapes. This could not be further from the truth. In fact, si en plan zesyon i ganny fer byen, in pran an konsiderasyon tou laspe sa lapes, lekonomik, sosyal e lanvironnman. E la kot FishPath i vin in the picture, akoz nou pe train SFA ki mannyer pour servi tou sa bann lenformasyon, tou sa lenformasyon sorti kot peser, pour devlop en plan kot tou dimoun i kapab servi, pa zis en dimoun ki pe fer dan biro, selman i en plan praktikal. Bann peser ti ganny en sans pour anmenn devan zot pwen. Parmi zot ti annan konsern lo zot koleg ki fer lapes krab ziraf en fwa dan rar e ki pa respekte stok sa lespes. Sa ti premye rankont konsiltatif lo lapes krab ziraf, me SFA i oule kontinyen sa travay pour li vin avek en plan zesyon ki pou fer sir ki krab ziraf i ganny lapes dan en fason profitab, ki osi dirab e ki asire ki sa stok i reste vyab pour lavenir. I pou annan en konponan harvest strategy ki pou ganny enkorpore dan tou bann plan zesyon lapes alavenir. Sa polisi in ganny aprouve dan rankont Konsey Minis e i montre langazman gouvernman pour asir proteksyon stok pwason ki ganny lapes. Sekreter prensipal pour lapes, Roy Clarisse, i dir zot in fer konsiltasyon avek tou bann partner pour asire ki zot touzour lo menm paz lo kote bann stok i ete e ki bann mezir ki zot pou met an plas anmenmtan ki zot pe lapes dan okenn ka ki stok pwason i diminyen oubyen agrandi. Sa pour asire ki lapes i reste pa zis soutenab, me osi profitab. So sa proses li, i enportan ki nou annan partisipasyon sa bann dimoun ki lapes, bann stakeholders, akoz i konmans avek zot. Bout pli enportan se ki lenformasyon ki zot zot donnen pour lotorite kapab fer sir ki i annan bann stock assessment ki reliable e ki fer ki lotorite avek bann parti prenan nou agree pour dir sa i sa stok, sa i kot nou ete, E sa i kantite ki nou le lapes pour fer sir ki sa stok i reste soutenab, ki kontinyen reprodwir. E dan en harvest strategy li, i dir ou ki ou limit ki ou merit lapes pour fer ou stok reste soutenab. Apre ou etabli bann limit kot la ou pou dir si nou'n ariv sa nivo ki pli ba, savedir nou konmans dan en sitiasyon en pe danzere. E la kot sa bann lareg i kick in pour dir ki mannyer nou kontrol zefor, swa par kantite bato, swa par kantite zour, swa en sezon par sezon, ouswa nou ferm en landrwa kot peser i lapes en landrwa. Me par kont osi tou, son bout pozitiv, se ki letan nou fer stock assessment avek lenformasyon ki bann peser i donnen, si i annan posibilite pour lapes plis, akoz dan en lapes, le bi se toultan pour lapes optimal ki ou kapab, ki ekonomikman vayab, me osi tou ki soutenab. So, si i annan lespas pour agrandi, sa osi tou in ganny etabli dan sa lareg pour dir, OK, la nou kapab ogmant par X poursan, so sa i ganny fer. I annan pros en mwan depi ki distrik Baie Ste Anne Praslin in ganny en nouvo bazar. Nou lekip in al get en pe ki mannyer bann vander pe adapte laba. Sa ki nou'n remarke se ki i annan vander, sirtou bann ki pe vann lavyann, ki ankor pe vann zot prodwi zis akote sant kominoter Baie Ste Anne olye dan bazar. En Sanmdi byen granmaten, serten vander fri ek legim e osi peser in desann pour met zot bann prodwi lo bazar. Sa bazar in ouver le 1er Zilyet, in ganny plase dan en landrwa pour evit konzesyon trafik, sirtou pandan wikenn, parey ti leka avan, letan zot ti pe vann obor semen, zis akote sant kominoter Baie Ste Anne. En vander ki parmi bann premye ki ti vann son prodwi obor semen, Godfrey Hetimier, in bouz kot nouvo bazar, me i dir ki in bezwen redwir lakantite keksoz ki i vann akoz napa ase plas. I pa mal, i mars ase byen, me selman zis en problenm, lespas i en pe tro pti. Akoz si ou pran tou sa bann fermye i vin la, ou napa landrwa. Ou konpran? Apre, en pti keksoz demann amelyore, ou bezwen met en sink la pour nou kapab lav nou lanmen. Apre, apard sa tou, i OK li. Savedir ou kapab dir lo kote lakantite ki ou pe vin vann, ou bezwen redwir akoz napa plas? Wi, akoz landrwa, lespas i limite, ou bezwen redwir lakantite, ou pa kapab anmenn kantite maksimonm ki ou anvi anmennen. Lo kote ki vann pwason, ti annan zis en peser, Neddy Rose, ki ti la letan nou ti pase, e i dir ki lavant i en pe dousman, akoz dimoun pa ankor abitye avek nouvo landrwa. Nou'n ganny en zoli bazar, by the way, Praslin, mon dir mersi lotorite ki'n fer sa pour nou. Me selman, dimoun pa frekant ditou isi. Problenm se ou war ou pe struggle ler ou antre dan 4 er pour vann ou pwason. Dimoun i frekant for kot nou ti vann avan, me selman isi, pour le moman, dimoun pa pou frekante. Nou pa konn pli tar, kekfwa pli tar dimoun ava abitye. Lavant i en ta slow depi ler in fer. Zot in elimin nou pour vann obor semen, me selman dan serten landrwa ankor pe vann ki dimoun ankor pe ale, ki prezan nou war nou bazar, nou pe struggle. Bann dimoun ki ti pe aste zot prodwi e ki preski zot tou pa'n oule koz devan kamera, i dir ki zot satisfe avek sa nouvo bazar. Mon war li OK. Wi, mon war li zoli. I annan bokou keksoz lo la. Avan nou ti vann obor semen, nou pa ti war nanryen. Par kont, nou ti remarke ki pa tou vander ki'n bouz kot nouvo bazar. En vander, André Fineste, pe vann son prodwi obor semen pour plis ki 35 an e i parmi bann ki pa'n bouze. Mon bezwen vann mon lavyann la kote sant, akoz mon ganny demande pour vann lavyann la pour le moman. Sa dimoun ki ansarz bazar la, bazar lavyann pa ankor pare pour met dimoun pour vann lavyann. Me mon war sa i mal, i pa normal, akoz nou ti ganny demande pour vin la. Ki ler nouvo bazar i ganny ouver, nou tou pou ganny plas dan nouvo bazar. Nou bezwen sanze, se pa kapab vann lavyann kot napa lizyenn, dan lapousyer toultan. OK, mon'n toultan vann lavyann dan bazar, lot kote la, deryer kordgard. I kas lo mwan, ti ganny fer asplant. Met nou la, pour le moman tanporer, epi ler bazar i ganny fer, mon pa ganny demande pour al laba mwan. OK, mon pa ganny swazir pour al laba, lot dimoun, mon fer fason pour donn lot dimoun. Dan lasemenn, mon vann mon legim laba. Dan Sanmdi, mon vann mon lavyann la, akoz pa ankor annan plas pour vann laba. Mon bezwen anmenn mon legim tou mwan la. Landrwa kot pou vann lavyann fre kot nouvo bazar pa ankor pare, ki fer ki serten sa bann vander lavyann i bezwen reste kot zot in toultan vann zot lavyann, akote sant kominoter Baie Ste Anne. Christy Camille i venker Lakoup Prezidan konman meyer etidyan Lakademi Tourizm pour sa lannen. I ti resevwar sa lakoup pandan seremoni graduation ki ti fer yer apremidi kot ICCS. Touzour pandan sa seremoni, pour premye fwa sa lannen, en etidyan otreman kapab, Ibrahim Dodin, in osi ganny son sertifika apre ki in swiv kour dan resepsyon e servis. Le lauréat ki resevwar Lakoup du Président 2023 est Christy Camille. Se avek bokou lakontantman ki Christy Camille ti resevwar lakoup avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, konman meyer etidyan Lakademi Tourizm pour sa lannen. Apard Lakoup Prezidan, Christy in ganny plizyer lezot kado sorti kot plizyer sponsor. Christy Camille ti pe swiv kour diplonm avanse dan zestyon lotelri. An tou, 181 etidyan Lakademi Tourizm in resevwar zot sertifika dan plizyer kour ki ganny ofer kot sa lakademi. Sa bann etidyan in swiv kour dan zestyon lotelri lo nivo diplonm avanse, kour dan restoran e bar, preparasyon kiliner e manze, spa, resepsyon, lo nivo sertifika avanse e sertifika. Mon vreman kontan, fransman, mon pa ti pe ekspekte, akoz i annan osi bokou lezot etidyan ki'n travay vreman dir. I pa ti fasil, mon'n fer 3 an STA, mon'n fer 2 an laklas avek 1 an lotel. I annan bokou lobstak dan semen, kantite fwa ki ou'n anvi give up, me osi en kantite dimoun ki'n toultan la, parey mon bann lecturers, mon paran, mon zanmi, mon bann fanmir ki'n toultan pous mwan pour mon kontinyen. Christy in donn tou son letan, mon kapab dir. In dimoun ki'n serye dan son letid. E parey mon dir byen boner, mon ti vwar pour dir en zanfan ki pou succeed dan sa ki i fer, ki met tou son zefor dan tou, sak fwa i fer keksoz byen, met tou son zefor ladan. Pandan seremoni ti annan prezantasyon lezot pri pour bann bon performans. Sa ti enkli pri Minister Tourizm pour meyer performans lo sa trwa nivo kour, pri Bord Zesyon STA e lezot. En lot etidyan ki'n fer ekstrememan byen dan son letid i Janice Ali, en etidyan Pralinwa. In fer kour resepsyon e servis lo nivo sertifika e in ganny kat pri an tou, enkli pri Minister Tourizm. Janice in ganny rekonpanse konman meyer etidyan lo nivo akademik, pratik e meyer an zeneral dan son laklas. Vi ki pour mwan, dimoun Praslin, i pa fasil konmsi mwayen pour aprann en ta keksoz. Me selman I'm proud of myself, akoz mon leve granmaten, like, mon annan lekspektasyon ke ozordi mon pou ganny keksoz. E mon'n fer li. So proud. I wish mon papa ti la, ti pou byen kontan li osi. Mon vreman eksite dan lasal, mon kriye. Konmsi mon proud konman en manman, mon war mon fiy mont lo stage pour al pran son pri. E mon proud pour li. Touzour pandan sa seremoni, pour premye fwa sa lannen, en etidyan otreman kapab, Ibrahim Dodin, in osi ganny son sertifika apre ki in swiv kour dan resepsyon e servis. Parey mon ti'n give up, mon ti'n dekouraze, me mon vreman eksepsyonnel ki ozordi mon'n ariv fini parkour mon letan skoler. Mon kontan, fyer, vi ki mon en dimoun, mon sorti dan touristik, krwaze, kontinyen fer byen. Letan i ti pe adres bann etidyan, Direkter Lakademi Tourizm, Terence Max, in felisit zot e swet zot sikse dan zot prosen letap. Msye Max i dir i vreman satisfe avek rezilta akademik e pratik sa group etidyan. En levennman ki tre emosyonnel dan en sans. I en sikse, sikse pa neseserman zis pour mwan, me se pour tou bann etidyan ki'n graduate, pour zot paran, pour bann lecturers e tou bann dimoun, stakeholders, trade partners ki'n siport nou dan sa demars. Mon krwar nou bezwen annan inclusion kot nou kapab pran tou dimoun. Byensir nou napa expert ki kapab teach sa bann manrmay bann keksoz spesifik. Me nou santi mwan fyer ozordi, akoz sa garson in devoue, menm i annan en pti pe parkour en pti pe difisil, me in devoue, in montre en kantite lentere. E ozordi mon krwar nou tou nou fyer ki Hotel School i fyer ki nou annan premye zanfan mwen kapab, ki nou osi kapab sorti, graduate, e vwar en lavenir pour li dan sa lendistri. Dokter Sin Rain, de lapar responsab Shannon College, Adrian Silver, in felisit bann etidyan li osi e reasir sipor sa kolez anver zot laprantisaz an Irland. Plizyer bann etidyan pou kontinyen zot letid lo nivo degre an Irland Septanm sa lannen. Liniversite Sesel pe ankouraz endividi, anplwayer e lezot pour vin kot li an premye, la ki plis loportinite in ouver dan lemonn pour resers, letid ek devlopman pour Sesel. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, in fer sa lapel apre ki in ganny nonmen konman enn parmi trwa vis prezidan Konferans bann vis sanselye rezyon Sid Les Lafrik ek Losean. Sa rezyon ki annan omwen 44 liniversite, i form parti L'Agence Universitaire de la Francophonie, AUF, en lasosyasyon ki regroup tou liniversite dan lemonn ki annan en serten afilyasyon avek lalang fransez oubyen kiltir fransez. Sesel i deza en manm Agence Universitaire de la Francophonie, me konman parti group Losean Endyen. Me la, sa group in agrandi pour enkli Sid Les Lafrik. I annan 1030 liniversite ki en manm sa lasosyasyon, pli gran lasosyasyon iniversiter ki egziste, e ki annan 10 rezyon, enkli sa enn pour Sid Les Lafrik ek Losean Endyen. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, i dir ki atraver liniversite isi, i annan posibilite pour akse tou sa bann liniversite ki form parti sa lasosyasyon. Fer apel a Liniversite Sesel an premye prezan. Akoz ler ou pou al, let's say, KwaZulu-Natal, KwaZulu-Natal pou dir ou, be, nou annan en liniversite ki nou travay avek Sesel nou. Avan ti napa. E tre souvan, i annan en kantite lorganizasyon, oubyen dimoun ki al direk ek sa bann liniversite, me avan zot even ganny aksepte, parfwa zot pa ni konnen pour dir mon bezwen sinyen pour zot. Ou konpran? Akoz nou, si nou Seychelles Qualifications Authority in nomine, anfen, in rekonnet nou konman en liniversite, e zot konnen pour dir SQA i travay avek SADC, i travay avek lezot lorganizasyon, i pa zis li tousel ki deside pour dir nou, nou pou annan sa stati liniversite. Donk, lemonn i rekonnet nou koumsa. Me tre souvan mon vwar, malerezman, ki Sesel nou pa mazin Liniversite Sesel parfwa ler nou annan en bezwen. Me nou pe ganny 15 an, mon krwar nou'n fer ase keksoz pour dimoun annan en pti pe plis konfyans ek nou. AUF in annan konfyans ek nou, out of tou sa bann liniversite ki pe koz milyon. Atraver sa lasosyasyon, Sesel i kapab ganny ofer lekspertiz, formasyon, resers e loportinite ant lezot liniversite. Par egzanp, ler nou koz avek KwaZulu-Natal, ki Liniversite South Africa, par egzanp, nou annan deza nou bann nurse isi ki ti pe fer formasyon KwaZulu-Natal, ki'n fer. Be ler zot in zwenn mwan, in propoz zot en sitiasyon pli fasil. Akoz health lontan pe travay avek sa liniversite, even avan parfwa Liniversite Sesel ti egziste. I zis parey kot lekol ledikasyon ti pe travay avek Maurice, oubyen Australia, oubyen Canada, bann lezot pei, avan Liniversite Sesel ti egziste. Me prezan ler nou bann lezot koleg, bann lezot vice chancellors i zwenn nou, i santi ki pe prezan zot annan en liniversite, e zot, zot prefere pas atraver en liniversite pour zot aksed bann dimoun isi Sesel. Akoz zot konnen pour dir si ou'n ganny rekonnet konman liniversite, savedir ou pe operate parey zot, ou pa kapab zis servi en non apel ou lekol liniversite kan ou pa'n ganny rekonnet konman enn. Donk, menm si nou, nou napa sa kour, sa formasyon kot nou, me atraver nou, nou kapab even fer plis avek nou bann lezot liniversite ki nou partner avek dan en sans, atraver sa. Lo son nominasyon, Manmzel Perrault i dir ki sa in vin konman en sirpriz pour li, an konsideran ki UNISE i enn bann pli pti liniversite. Mwan, mon listwar se ki lontan mon pe travay avek AUF, dan mon lekspertiz, dan sa domenn ki mwan mon fer. Konmsi depi menm avan Liniversite Sesel i egziste, mon ti pe travay lo bann proze resers avek AUF, mwan ek mon bann koleg isi Sesel. Nou'n menm pibliye avek AUF, ou konpran mwan? Donk, kekfwa tou sa bann listwar ki'n fer ki zot mazinen pour dir nou'n fer bann keksoz ki'n efikas. Prezan, ler zot in nonm mwan, mon'n ganny en sok, premyerman, akoz mon pa ti pe ekspekte, akoz i annan en kantite liniversite kalib otour latab, en kantite vice chancellor ki lontan zot vice chancellors otour sa latab. Me apre pour zot swazir mwan ti en pti pe en sirpriz. Pour bann etidyan ki pa tro alez avek Franse, Manmzel Perrault pe asir zot ki menm si i apel Agence Universitaire de la Francophonie, bann formasyon pa fer zis an Franse, me dan lezot langaz osi. Lasanble Nasyonal in kontinyen deba lo rapor TRNUC pandan lazournen ozordi. An prensip, deba i sipoze konsantre lo rekomandasyon ki TRNUC in fer pour akonpli de bann lobzektif prensipal. e sa se rekonsilyasyon e linite nasyonal. Lo sa de size, Speaker Lasanble ti annan detrwa remark. Mon konnen tou bann manm in fini ekri zot speech, zot in fini deside ki zot pou dir, e petet sa ki mon pou dir pou napa okenn aplikasyon. Me selman mon pe fer en remark lo lapar mwan menm konman Speaker e Lider Lasanble, e osi lo lapar en seksyon nou popilasyon. Mon le dir mon en pe dezapwente avek mannyer deba pe deroule, e pour de rezon. Enn, mon pa krwar bann manm pe focus lo rekomandasyon dan sa rapor, e se sa ki nou bezwen pour al devan. Se sa ki nou bezwen, Lasanble i bezwen dir ki i le war ganny fer e ki mannyer i le ganny fer a lavenir. So sa i enn. Dezyenm pwen, mon krwar pour dir deba pa pe fer tro bokou pour avans rekonsilyasyon e linite nasyonal. E pour mwan, sa ki mon le dir, se mon war en kantite lefor pour repas, reekrir rapor TRNUC, repas lo tou bann keksoz ki'n pas. I byen pour fer referans avek rapor TRNUC. Me selman mon krwar referans i devret ganny fer pour fer en pwen lo rekomandasyon. Mon war osi en kantite referans avek lepase, lefe lesklavaz and so on, ki napa vreman relevans pour fer avek sa ki devan nou. Mon respekte liberte tou manm pour koze mannyer zot anvi, selman mon santi i neseser ki mon eksprim sa pwennvi, zis pour mwan met lo rikord sa ki mwan, konman Speaker Lasanble, mon war ki mannyer deba i devret deroule. Sef Ziz Lakour Siprenm in anvoy sa ka posesyon zarm ek prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji, Laura Valabhji, Leslie Benoîton, Léopold Payet ek Frank Marie pour le 14 Out. Sa i akoz i paret ki bann dokiman ki prosekisyon in donn sak bann avoka dan sa ka pa konsistan avek kanmarad. I osi annan bann avoka dan sa ka ki pou bezwen devan Lakour Dapel semenn prosenn. Le de premye akize dan sa ka posesyon zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji ek Laura Valabhji ki pe reprezant zot lekor, in enform Lakour ki annan serten enkonsistans dan bann dokiman ki prosekisyon in donn zot. Avoka Basil Hoareau ki pe reprezant Leslie Benoîton ek Léopold Payet, ek avoka Joël Camille ki pe reprezant Frank Marie, osi in soulinyen ki pa tou zot bann dokiman ki parey. Sa i sirtou an relasyon avek bann deklarasyon ek levidans ki trwazyenm temwen prosekisyon in konmans prezant avek Lakour yer apremidi. Zisteman sa temwen ki fer lanket pour Komisyon Antikoripsyon, ACCS, e osi atase avek lapolis konman en konstab spesyal, in konmans donn levidans an kour yer. In koz lo lafouy ki ACCS ti pe fer kot lakour sa koup, e moman ki i dir ki zot ti apersevwar en sak ki ti annan en fizi ladan dan en larmwar dan lasanm sa koup Valabhji an Novanm 2021. In osi koz lo lasezi trwa hard disk e detrwa pen drive. E lenformasyon ki lo sa bann pen drive ek hard disk i parmi bann ki ladefans pe dir pa konplet ouswa pa konsistan. Lakour in dir avek prosekisyon ki tousala i bezwen ganny met annord e pour zot pli proaktiv e fer sir ki ladefans i annan tou dokiman neseser avan ki en temwen i ariv an kour pour donn levidans. Alor, Ziz in donn prosekisyon letan pour al met sa bann detay annord. E osi lefe ki semenn prosenn pou annan Lakour Dapel ki pou pe ekout ka, Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden in anvoy sa ka posesyon zarm ek prevansyon terorizm pour le 14 Out. Antretan, Sef Ziz in osi fer lord pour ki sa koup Valabhji i kapab zwenn avek zot bann avoka okour semenn prosenn. Omwen kat reprezantan legal i ekspekte ariv isi pandan wikenn pour travay avek sa koup ek bann avoka lokal osi. Swivan en serten video ki pe sirkile lo rezo sosyal bomaten, lapolis in konfirmen ki ziska prezan napa okenn rapor ofisyel ki'n antre konmkwa kek lekor in ganny ranmase lo por. Sa kontrerman avek sa ki pe ganny dir dan sa video, konmkwa ki ti annan en lekor dan en barik. Se la ki mon pou termin bilten pour sa Zedi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.